Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itingat na mga oras tayo kakabsat, alas 5:51 iti agsapa. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Naimbag nga aldaw, iti Webes kakabsat may kasanga 10 katwalo iti mabilang iti bulan, iti Mayo, naisingsing ngayon dito nga aldaw para iti pamilya, may kaputa. Dito iti kasanga iti ayatim nga ina, may 80 kat inem, kasangay na, iti ayatim nga ina, nga ni Mother Esperanza, ni Mami Esperanza Salazar. Well, agyaman tayo iti apo, iti dating aldaw, iti panakariing tayo manan kakabsat, medyo nagdagaang, grabe, uri pa'y awan iti pudot nang, kaslang ay awan iti angin, nga malangab mo iti tarwar, katati-dati kasi katlalabag, nakapagpudot kakabsat. Well, aganan na tayo lata, anyaman nga kasasaad, anyaman nga panawon, ti adda dito sa, surroundings yung kakabsat, pagyamanan tayo lata iti apo. Well, magipagpasit man dito nga programa, ti panagadali iti sasaw iti apo, ti agsapanat man tinamnama manipod Lunes, aging gana iti Biyernes, iti dating estasyon, 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsa ka magkabkablao kada kay ti aldaw, iti Webes Lawrence Salazar. Jesucristo, anatay di Kalbaryo, naranat nagayos, isip ng hugas di basol ko, ket marikrik na, di kaada na kanya, tibang arken rag-o, agay ayos dito'y puso. Ikan kanta tayo ni Jesus nga ako, agmay-may sa agtiti, puyog tayo ken Kristo. Amin nga talento, pagdaydayaw tayo, daytatiga po, no apay nga nabiyag tayo. Siya ken sikat, dayawan tay tinamarswa, daytati pagrebengan, ti agserbikin kwa na, kas pangsubad tayo, ti kinaimbag na, hintay nga't isagot, talento tay ken Apo Diyos. Ikan kanta tayo. Alam mo, nagyaman tayo kakabsat, iti dayta nga kanta man nga intay nangagan. Well, iti Jeremiah chapter 20 verse 10 to 14, wala na kakabsat, kung na iti apo, intul maturpos iti Babylonia, iti 70 atawon na, sarong karang kayto, kat iawid kayto, kas inkarik kada kayo. Saklaan ti makaammo, kada iti planok, amang mangipaay kada kayo, planok amang parang ay, asaan kit di,
mangdidigra, plano ang mangibanag, itinamnamayo iti masakbayan. Umawag kay to kanyak, agkararag kay to, ket sungbatang kay to. Sa pulin dakto, ket masarakan dakto, agsipod tabirukan dakto, iti amin a pusoyo. Verse 14, when, kunak asapulan dak, ket isubli kay to, iti dagayo. Umungin kay to, manipod kadagiti na dumaduma adaga, ken kadagiti amin a lugar, ang nangiwaraak kada kayo, ket isubli kay to iti daga, naggapuan nyo. Siyak ni Yahweh iti agsasao. Well, madaydayaw iti apo, iti dayti nga sasao na, iti babaan iti kinaimbag, kinamanagayat, iti Diyos, mabaling kung ako naan nga, mabaling tayo lahat tayo nga pagtalkan. Kat awan iti anyaman kakabsat nga pagbutngan tayo. Agsipod taam muna, dagiti plano iti tunggal maysa, kat para amin iti pagimbagan tayo, iti panpanunutin na numan pa, adda nga adda ti sumangsango ken lumamlabas. Kadak tayo mabaling nga si ka nga dumdumig iti daytoy aldaw, lumablabas ka ti narigat nga kasasaan, daan ka iti dagsen nga kapadasan iti biag. Well, iti daytoy nga paset iti surat ni Jeremias kakabsat, kadagiti Israelita iti nga nagbalinda nga kautibo iti Babylonia, ket adda nga gangan na adda, mabalin na nga liwliwaan ida, mabalin na nga encourage. Uri si kakabsat. Nga madagdag sanan amok nga tunggal maysa kada tayo. Yung kunatay garod, kas lang ngayon, awan sa iti tao, nga awan iti dadagsen na. Amin tayo kat adda iti mabaling adda paglaslasatan na. Ngayon, siyempre na dumadumalaang ti sizes na. Adda nga nalaglagan, adda nga nadagdagsen, anyaman kalagan, anyaman nga kadagsen data, anyaman nga kasasaan kakabsat, problema lahat na data. May sa iti, parang i-describe dita, dadagsen, wino problema, kakabsat. Well, kung nakaroon kas data iti pasit iti surat ni Jeremias, kadagiti Israelita, idi nga nagbalinda nga captive iti Babylonia, kat adda nga talagang gangan na edda iti dayta nga lugar, adda nga gaputa gangan na edda pinabilag isuna ni dagiti nga Israelita ni Jeremias. Nang bangon da iti pagtainganda, nang rugid da iti pamilyada, agtulnog da ken agbiag da nga adda ti kapya, ginggana nga isalakan ida iti Dios iti dayta nga panakautibo da, kalpasan iti 70 nga tawen nga panakautibo da. Yung kadaytang katsyempo kakabsat, addaan nga, dali nga, addan nga talaga nga naumadan, nabanbanugan dan, dagito yung Israelitas, addang agpanpanunod no kasatno nga lumaban. Yang mangrugi kadakwadan, iti haan nga pag-iso nga kababalin, addang makibunggoy dan, kadagiti nga mamagto iti Babylonia, nga kaya't da iti maki-join kadakwada tapos di kasta ag-create da iti ribok. Adda nga tumangsit iti sandan nga kayat iti sumurot iti ligtag. Talagang adda nga iti rebellious spirit dagiti nga Israelita sen. Yun ni Propeta Jeremias, adda nga pagpabilgen na ida babaen iti sao iti Dios. Nga kuna iti apo inton maturpos iti Babylonia, iti 70 years nga tawen sarong karang kayto ket iyawid kayo kas inkarik kada kayo. Nga kuna na syaklaan ti makaammo kadagiti plano kami paay kada kayo plano. Amang paraing ay asan kiti amang didigra plano amang ibanag iti namayo iti masakbayan. Ket masapol kakabsat nga aramiden amin ni Propeta Jeremias nga talagang i-encourage dagitoy allukuyen na dagiti Israelita nga agtalik da iti kari iti Dios kadakwada. Ket namnamaan da nga tungpalan amin dagitoy iti Dios. After 70 years of captivity, agsubli ak alaan kayon to ket ipan kayon tumutlaan kadi pagtaangan nyo. Kuna iti apo. Ngayon, digita do mga Israelita, dumaya mo dumdan, handa nga kayatan na umadan, marigrigatan dan. Iso nga talagang rumuswa kadakwadan, da di pa nag-rebuilde. Kapsat matalag iti Diyos, kat aramidin na amin, anyaman nga inkarina. Da di promise ni Apo Diyos, after 70 years of captivity, parang ayan nang tumanan ko na naamok iti planok para kada kayo. Matalag iti Diyos ko na kapsat nga aramidin na, da di anyaman nga karina, tungpalan na. Awan iti kari iti Diyos, nga nga tungpalan. Haan man nga ngam iti sumarsaro nung aldaw kakabsat. Gaputa iti Dios kapag serserbian tayo, sila lagip, si papanunot, kadagiti tattao na, iti mapaspasamak, nga da tayo. Anyan kakabsat nga nagpintas, nga panunutan, nga iti Dios, nga pinati tayo, nga iti Dios nga nangisalakan kada tayo kakabsat, ket adda, nga kanayong nga sila lagip kada tayo. Awan iti anyaman pa nga karito kakabsat, nga saan na tayo nga panunutan, uray dyan aramidin iti dahito nga gundaway. Mabaling agtugtugaw ka, nakaigam ka ti kape, aglutluto ka, aglablaba ka, anyaman nga aramidin kakabsat, kadumdumngag iti dahito nga gundaway, amo iti Dios, ti mapaspasama ken ka.
Kitahin tayo kakabsat saan ka din nagpintas nga namnama dahil kakabsat nga iti Diyos si papanunod si kikita ka na tayo. Aya, kuna na chapter 31 verse 3 iti Jeremiah, inayayat kayo ket ituloy ko nga ipakita itinapudno nga panagayat ko kada kayo ket nga sa uwan hampay nga nagsardeng kakabsat. Kaya hampay nga nagsardeng iti ayat iti Dios iti tunggal may sa kada tayo. Agtultuloy manipod idi pay aginggan iti sumarsarunupay nga henerasyon tayo kakabsat. Kaya inayayat na tayo iti Dios. Anya man ter aramidon tayo kung nagarutan tayo siya sino tayo man. Adda nga sila lagip si papanunot ken si kikita iti Dios. Iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Adda nga si kikita ken kanayon nga sagana nga mangitag ay kada tayo ti amin nga gundaway iti amin nga tiempo. Pudno nga adda nga kanayon. Kakabsat nga iti Dios si sasagana nga tumulong kada tayo. Sila lagip si papanunot. Makikita na dagiti aramidon tayo. Adda nga urnos na amin nga pasamak iti biyag tayo. Ngam duma datayo ti agked-ked. Ay hantay nga makauray, udyanan tayon. Kaya, ay nga nagpintas iti plano, amo ka na iti tunggal may sa kada tayo, nasayaat, napintas iti plano iti apo, ngam nung dumahantay makauray, isong agramid tayo iti sarili tayo nga wagas. Adda nga sabten na amin nga kasapulan tayo kakabsat, kan saan nga pulos, nga agsardeng, nga mangpanpanunot kada tayo. Amen. Kaya, iti Psalm 40 verse 17, nakurapay ken nakakaasiak, ngam, sila lagip ka kanyak o apo. In Psalm 115 verse 12, mabasa tayo, sila lagip iti apo kada tayo, ket bendisyonan na tayo. Saan lang na sila lagip iti Diyos ken ka, ngam adda pay, nga panpanunutan na ka, ayatik nga kapsat, panpanunutan na, ken panpanunutan na iti tunggal maysa, maipapankan ka iti amin nga tiyempo, adda, nga panpanunutan na ka. Kaya awan, uray isang kabasit nga kanito, nga saan na ka nga panpanunutan, amen. Kaya saan na ka nga malipatan, agsipod ta adda ka nakasurat, na imarka ka dagiti dagkulap na. Noon pa'y adda iti siya nga lubungan nga idadauluan iti Dios. Kaya saan nga pulos nga naikat ti panunot na maipapanken ka. Kasta iti Dios nga pagserserbian tayo. Milyon, bilyon iti tao diti lubong kakabsat. Ngam gapot na imarka tanagan mo iti dakulap na handa ka nga malipatan iti Dios. Di Isaiah 27 verse 3 kakabsat. Siyak ni Hiuba nga agaywan keng kuana isu sibugak to iti tunggal kanito. Dila kita adda mangranggas keng kuana isu aywanang to iti rabi ikin aldaw. Kaya hanlang selected time. Iti panangaywan na ti apo. Ludikit di all the time. Kaya naglaka nga ibaga dahi iti kakabsat iti kinapudno. Ngam, iti kapagpaisuan na narigat nga maawatan ken patyen nang nangruna iti agda mga nga kasasaad iti Israelita. Iti nga sinauni propeta Jeremias kadakwada. Nga dati tiyempo nga kayat dati agpungtuton, agrebuilden. Dati plano keng when dati plano iti Dios kada kayo, agtalinaed kayo laang. Hanggang kailan? Mabalino siya at Israeliti ket hanggang nakatno iti hanggang kailan yung pagtitiis namin. Kaya hanggang kailan ang adati kami litang. Mabaling nga kasjay. Kaya umay iti panagbutan kadag iti Israelita. Mabaling nga kunada nalipatan idan iti Dios nga pinatida. Isu nga inulit iti Dios iti karina kadakwada ket mamitlo nga daras. Adda nga sinauna maipapan iti pananglagip ken panangpanpanunot kadakwada. Adda nga inulit-ulit na tapno marikda dagiti nga Israelitas nga adda nga sila lagip ken si papanunot kadakwada iti Dios. Tano dadto makakabsat ag-extend nga iti apo met. Sakbay nga ipaay na ti sungbat na kada tayo gaputa adda ti gibanag nga masapul nga aramiden tayo met iti paset tayo. Narigat po, Lord, kasapulak ti kastoy. Lord, kasapulak adat ta adagusan. Baka hantay ngagkararagin. Baka hantay ngag-effort tayo. Baka hawan ti pagbalbaliwan tayo. Itiwagas ti apo kat na idumduma tawagas mo kabsat. Nga inulit-ulit na tapno ti kastamarik na dagito yung Israelita nga adda nga sila lagip ken si papanunot isuna kadakwada iti amin nga gundaway ken ti amin nga tiyempo. Kadagito nga tattao daytoy ket na indaklan nga sasao nga makapabileg kadakwada. Ngayon tuno addada nga magbagla kadagiti daldalan ket makangegda iti pagsasao nga saan nga pulos nga maawatan. Sila lagip ken si papanunot iti Dios intuno kasla mapukpukaw da agalaallada wenno sa bali iti papapanandan. Sila lagip ken si papanunot iti Dios kadakwada intuno kasla dala mapukawanan. Iti lugar nga pagtalina idenda. Iti amin nga mapaspasamak kadakwada adda nga sila lagip iti Dios kadakwada kakabsat. Nya ko na plano amang parangay asaan kit di amang didigra plano amang ibanag iti namnamada iti masakbayan
No adda ka man nga mariribukan gen madagdag sinan iti daytoy nga kanito kabsat. Saan ka nagduada? Adda dagitoy nga pasamak tapno maibanag iti panggap iti Dios ken ka. Pamaling nga adda dagiti tattao nga nakaramid ken ka iti kinaimbag. Ngem no napasamak dayta nga dadji nga ilaat, biglaan, wenno kasla saan na nga pinanunot nga umuno kasla iti maysang gannaed nga nangipurwak laeng nga iti maysa nga barag kasapulan na dako madawat kay purwak na hanga ma-impress. Saan ka nga pulos nga ma-impress nga agyaman saan ka day. Ngem no iti inaramid ken ka iti maysa nga gayem ket adda nga pinanggep na pinanunot na plinano na ang insagana ang kading nagpintas ti panagyaman nagyaman na. Ket adda nga sila lagip ka nga kang kanayon kaday nga inaramid day nga gayem mo. Amon tong malipatan tong balbyag. Isu nga laglagipon kabsat adda nga panpanunutin iti Dios iti amin nga mapaspasamak ken maipapan ken ka. Nga ito nung malagip na ka, agtig na iti Diyos, ket mariknam iti ayat ken parabor na ken ka. Sila lagip iti Diyos kadagiti anak na nga uray iti bilang dagiti buok mo, amuna kakabsat, dayta paglaslasatam, dayta dagsen ti barukong mo iti dayta nga gundaway, amuna, saan nalaan nga laglagipon, dagiti dadakkel nga banbanag, ang uray dagiti babasit nga banbanag, kas kung iti bilang iti buok tayo. Adda kakabsat, iti apag umiso nga panawon, iti anyaman nga pasamak nga sangwem. Itdem iti Dios, when itden iti Dios, iti panangliliwa nga addaan iti ayat. Awan iti pasamak iti biag mo nga aksidente laeng kabsat. Ngem imbanag amin iti managayat nga Dios tayo. No kitahan tayo kakabsat nga nalaeng iti sinauna iti verse 11. Ulitin kakabsat, saklaeng iti makaammo kadagiti plano amang mangipaay kada kayo, planok amang parangay saan kitdi amang didigra. Plano amang ibanag itinamnamayo iti masakbayan. Kabsat, into no kasla saan tayo nga ammo, saan tayo nga maawatan, saan tayo nga mapanunot no anya iti plano ken panpanunutin iti Dios maipapan kada tayo kakabsat. Laglagi pem iti maysa nga kinapudno. Iti Dios ammo na amin gar aramiden na kakabsat. Saan tayo kung mga unaan na laing iti Diyos kung nagtatay, iti wagas na kat na idumduma, iti wagas tayo. Ngayon tuno kasla saan tayo nga maawatan tayo iti wagas na iti panagbiag tayo. Ket kasla saan tayo nga ammo, nga sasagay saan, iti Diyos, adda, nga sikikita amin kadagitoy kakabsat. Saan nga pulos nga nagbindot, iti Diyos, tinggal na amin nga pasamak, iti biag mo, iti biag ko, ket iti biag, iti tunggal maysa, kada tayo kakabsat. Psalm 77 verse 19 kuna na nagnaka iti baybay iti adalem at taaw binalasiw mo ngam saan nga makita dagiti tugot mo. Ngayon tuno kasla malapunos tayo kakabsat ken mas daw dagiti banbanag nga mapaspasamak kadagitoy laglagipon tayo ayatek nga kakabsat amuna amin iti Dios dayta. Kas mga rigan adda ka iti sango iti maysa nga dakkel nga washing machine kuma. Kas buy-buyaem dayto nga gliklikaw, among-ammo no kasatnong malinisan dayto ti makaamulaan kita. Siyempre dadya nagaramid. Agsipod ta iti makaamulaan ko nakaratay. No kasatnong manadalusan iti maysa nga washing machine di kita nga badbado, awan sa bali no saan nga dadya nagaramid. Kapsat saan nga napateg nga maawatan tayo wenno saan. Ngem no makikita tayo nga mas usar dayta kapsat nga mangdalus iti badbado tayo ket mapangnamnamaan tayo dayta ket kasayaatan nga maamuan tayo. No pay saan tayo kakabsat nga maawatan. Ang maamu tayo nga isu iti manglinis data manglinis ti bado tayo. Ang mangipaay iti nasayaat nga isuot tayo. Hantay na necessary nga malalaman din natin yung history na no aping nga kasi iti importante kada tayo kakabsat ket gamitin tayo kung nagtatay nga makalinis ken makatulong kada tayo. Samot iti Dios kabsat numan pay saan tayo nga maawatan, saan nga pulos nga nagbindot, uray iti apag kanito iti Dios kakabsat. Antay man maawatan iti wagas na, yung kapintasan ket agtalinaed tayo no anya di pagayatan na. Kabsat matalag iti Dios nga pinati tayo. Adda nga kanayon nga sila lagip ken ka. Adda nga si papanunot ken ka amuna iti panggap na ken ka. Tanod dumang amin, kung agarutan tayo nga dahil nga kinasulit tayo, nga kasla dagiti Israelitas,
nagaputahan da nga maura yan, iti sungbat iti apon agaramid tayo iti sarili tayo nga wagasen. Aya, tunod at duma, dadyang kung agarta tayo, hanggang kailan, hanggang katlong agururay da. Well, di ta nga mapatahod, kakapsat, mapataor, iti kinaanos yo, do kasatno, iti level, iti kinaanos yo. Intunod da pa nagururay, ang kading karigatan. Aya, karigatan nga aramid tayo, kat iso da pa naguray. Lalo nga umot tinamnamaan tayo, dahil iti karigatan nga trabaho iti may isang tao. Ngayon, iji mo nga makita kakabsat, no kasatno nga mapataor, iti panagururay mo, dahil panagpasensyam, no kasatno nga ma-develop, dahil panagururay mo, kasi lakas jay. Kaya kitlaglagi po ken panunutin na nagpaay ken maibanag amin para iti pagimbagam daytoy kakabsat. Babalin nga kanyak kumakat masapol nga kastoy iti mapasama kin Lawrence sapto ti kasta mapatahod ko di kinaanos na. Gaputa awan anos ko. Aya. Babalin ka kasjay iti plano ti Apo. Well matalik nga tong palin na amin dagiti karina kada tayo. Ket mataginayon dayta nga karina itunggal maysa nga mamati ken kuana. Una nagarti Psalm 139 verse 16, naging ganiti 18, nakita naksakbay ay may amayan nakak. Dagiti na ituding aldaw ko, na ilanad da amin iti librom. Uray awan pay ng rugi kadakwada, jak matukod dagiti panpanunot mo, O Diyos, sana mabilang iti kaado. Mabilang ko kadida, saan ta aduda, ngam iti darat. No makariingat, adda tupay laang ken ka. Kapsat no saan mo nga munoin niya, iti aramidem, umasadig ka iti Diyos. Kung binasa tayo, nasa sinapupunan pa lamang po tayo, amunan ni Apo Diyos, iti pagtungpal, amunan dahi plano na ken ka. Amuna amin nga paglablabasan iti dahi nga kanito. Nung nabalinan na nga insalakan dagiti Israelita, kalpasan kakabsat, iti 70 nga tawan, nga panagregrigat da iti gangan na nga lugar, kabailan na pailaing ita nga kanito ayatek nga kakabsat. Adaan ka tiriribok, mabalinan na ka nga ipaayan iti talna. Adaan ka iti ladingit, mabalinan na ka nga ipaayan ti liwliwa. Adaan ka iti ladagsen, mabalinan na nga ikatinday ta nga dadagsen. Nga adaken ka. Adaan ka iti kasapulan, mabalinan na sabtinday ta nga kasapulan. Adaan ka iti sakit, mabalinan na ka nga agasan ayating nga kabsat. Anyaman iti paglablabasam iti dating nga kanito, ag tuloy ka kabsat, matalag iti Diyos nga pinatim. Kat saan nakapulos, ang nakanto nga baybayan kakabsat. Apay iti bagbagak, tauri siya kunak narod kakabsat, napadasak iti kinamatalag iti Diyos. Nga iti amok kat hanga paypayso. Aya, dumdi nga kiji ka nga tiyempo, nga Lord, totoo po ba kayo? Parang kaslakas ngay. Iti kwa na, nung impakita na nga iti Diyos kakabsat, nga pagserserbian tayo kat pudno. Well, ulitin ka basahan iti karina kalag iti Israelita, idi nga aglablabas da, iti naririgat nga paset, iti panagbiag da, ken mamati akmat kakabsat, na daytoy nga karikat para kada tayo ita nga adda, nga mamati ken agserserbi iti Dios. Nga kunana, kasi inkarik kada kayo, siyak laeng ti makaammo, kadag iti plano ka may paay, siyak laeng, kunana. Aya, dagiti plano ka may paay kada kayo, plano amang parangay, awon ti sabaling nga tarigaga iti Dios, do saan nga nasayahat nga bibiyag. Nga parang ayan na tayo kung na saan kit di ka mang didigra. Plano amang ibanag, itinamnamayo iti masakbayan. Kaya umawag kayo kanyak. Agkararag kayo to, katsungbatan kayo to. Promise niya po, Diyos di kakabsat. Sungbatan na, dagiti araraw, kin kararag tayo. Sa pulen dakto, kat masarakan dakto, agsipod tabirukan dakto, iti amin nga puso yung madaydayaw, iti Apo. Hallelujah! Anyan nga invitasyon, anyan nga encouragement, mabilag iti tunggal may isa kadating nga intuno agkararag tayo, kat sungbatan na kayo, intuno sa pulan tayo, aya mabirukan tayo to isuna. Hallelujah! Madaydayaw iti Apo. Well, iti dati nga gundaway, dawatik man nga agkararag tayo, agtamad tayo, kat agkararag tayo, madaydayaw ka Apo iti biyag mi. Sika nga nang isalaken ken agtultuloy nga mangipapaay kada kami Apo iti pigsa iti inaldaw Apo anyan nga ayat ken parabor mo kada kami numampay adu iti riribok iti aglawlaw mi adu ti mapadpadasan mi babaling iti dati nga gundaway uri pay dati nga dumdumnag iti dati nga gundaway kada isipsibay iti radyo ta kada kita dati live streaming nadags adati adda iti nadagsen Apo nasangsangon adda iti nadagsen Apo nga problema Apo adda ka nga kanayon nga si tinggal kada kami numampay adu iti bagyo iti biag umana iti talna ken balay gini iti mo kada kami Apo
idaydayaw da ka, sikat isa kin pigsami, kin mangisalakan ka da kami, Apo, iti aming gundaway, iti aming nga tiyempo madaydayaw ka, Apo. Wana, Apo, adu dagiti kasapulan, o Dios, iti apan nakaagas, iti dayto nga gundaway, pangpangrunak man nga ikararag, Apo Dios, ni Lolo nga milyo nga hipol, Apo Dios. Iti dahil iti kagundawa, iti panakawaya-waya na, O Lord God, kanyaman nga saksakitin na, nga marikrik na iti dahil iti kagundawa, itinagan na Jesus. Karang iti kakabsat, Apo, ngagsagsagaba iti sakit, dagiti stroke patient, dagiti cancer, unan nyaman pa nga nadagsan, Apo, nga saksakit nga, adakadakwada iti dahil iti kagundawa, Apo, itinagan na Jesus. Itdam ti panakawaya-waya, itdam ka iti panakabangar, Apo, awan iti imposible ken ka, O Lord God. Well, Lord, we want to claim your promise nga iti panggap mo kada kami ket ikan na kami tinasayaat parang ayam na ang kiti nga didigrahan, O Dios. Wala po dagita nga promises po ket pudno, Lord God, adun ti nakapatas may saak ka dagiti nakapatas itdeman, Apo, dayta, Apo, nga karib ka dagiti nga kakabsat. Wan ka dagiti agdingdingig iti dayta nga kanito, Apo, nagkasapulan iti panangsagid mo, Apo, saan kuman nga may naganan dagiti nga kakabsat ngem sikaman ti agtrabaho ka dagiti bibiyag, Apo, ipayam ti balay iparabo ka dagiti nga kakabsat, Apo, adaman dagiti agbiribirok ital na, Apo, itdem dayta nga talna nga mariri nga mangriribok kadakwada, Apo, kadagiti na idalit kadagiti pagindaan daga po iti sakit, Apo, anyaman dagiti, Apo, kararagbi ti panakawaya-waya dagiti nga kabsat tunggal may sa kita ipaayam, Apo, iti ragsak manipod kadagito, Apo, nga kanito kadagiti sumangsango ti adu nga kasapulan itdem, Apo, Dios, iti talna itdem, Apo, ti paramor sungbat iti parikot ng pinansyalan man, Apo, dagiti nga kasapulan da, Apo, ipaay mo kadi uray pa ti panagbalegi, ipaay mo ti inanan nyaman dagiti nga kasapulan da, Apo, umanay kakasungbat bigbigin mi nga kabalam nga ipaay amin dagitoy, Apo Dios, nga agsipod ta si bibiyag ka nga Dios nga pagserserbian mi uray pa kadagiti kasangay iti dayto nga aldaw, Apo, ikar ka pangpangruna ka ikararag tayo tin mi nga ina, Apo Dios, hindi mami esperansa itultuloy mo, Apo, ti mangbendisyon ken kuana itdem pa iti adu katawan nga managserbi na ken ka, O Dios, kang runan iti salunat naken kadagiti amin nga kasangay iti dayto nga aldaw madaydayaw ka, Apo Dios, kadagiti bibiyag dagyaman kami ti kinamatalag mo kadakwada itdem mi amin nga gloria dayaw ken panagyaman ken ka, Apo, madaydayaw ka idaton mi dayto nga agbalan ken ka ay ayatin da ka, Apo, madaydayaw ka itinagan ni Jesus dawatan mi amin dagitoy. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Alam mo, nagyaman tayo dahil iti dahil nga kanta kabsat amok-amok nga iti Diyos ay ayatin na. Amen. Ayatin na tayo iti Diyos. Well, gyaman na kadagiti nakatune in kadagiti sibsiba iti radyo iti dahil nga gundaway kakabsat anyaman nga lugar tayo nyo. Ng bangag sapa iti Webes. Ori pa dagiti kakabsat nga dito live streaming ni Sister nga Lenny Gieb. Good morning, Pastor. Madaydayaw ni iti Apo. Happy birthday po sa nanay mo. Okay, thank you. God bless everyone. Okay, ni Ma'am Ruby Lindaro Agustin. Praise God. Have a blessed morning, Pastor and family. God bless. Ini Sister nga Teresita Malagayo. Blessed morning, Pastor Lawrence and family. At sa atin lahat na patuloy nakikinig sa programang ito. God is good all the time. Happy birthday po sa minamahal niyong ina. God bless po. Kini Sister Geraldine Mariano, blessed morning everyone. Kini Sir nga Pedrito Daliego, hello to all listeners. God is good. Madaydayo ti Apo. Ada di balas ti tao ni Sir nga Pedrito.
iti dati Gundawe. Good morning kada kayo, or pa ni Ma'am nga Nancy. Or ni Gemma Basto, good morning Pastor and family. Have a wonderful day with the Lord everyone. Kuna na. Sir Merinol Sumera, good morning Pastor and Pastora Joy. God bless everyone. Sister Marivic Aliga, kuna na. Good morning Pastor and family. Blessed everyone. God is good. Sir Elvira Pangan, mapagpalang umaga pastors at sa lahat kinangkal ng Wilson Nueva. Have a nice day Pastor, Pastora Joy. At sa at iti aming pamilya. Get blessed to all brother and sister. Thank you Lord. Do you protect, guide, and healing. Blessed. Amen. Kunan ha. Sister Ngalea Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. God bless. Sister Elvira Pangan namin, Jinkirakal, good morning Pastor and happy birthday sa mother mo po. Salamat. Meron sa mera madaydayaw ti Apo. Ito sa una, yun sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Good morning brother Pastor at sa ipag naming Pastora Joy. Happy birthday to our beloved mother. God bless. Ikita tayong tunubigat. Kini Ma'am Shirley nga Dumon, good morning Pastor and everyone. Thank God for His faithfulness. Devo Rosario, good morning Pastor and everyone. Tolentino Paul, amen. Kini Ma'am Biron, Sir Alex, good morning kada kayo amin dito Bacnor. Kay Jennifer Caro, good morning everyone. Sir Merinol, good morning. Ophel Martilio, kuna na. Martiliano, amen. Kuna na si Sir Angie Aquino, God bless. Jerry Comista, magandang umaga. Hernando Portales, good morning. Ruth Cuenca, good morning Pastor and family. God bless. Lim Wilson, Lina Kinantingalina Valentin, good morning. Good. Okay, praise the Lord. Kanan sister nga Merinold. Pastora nga Marcelita Magno, amen. Madayaw iti Apo. Ini Pastora nga Pilar nga bumanglag dita Nueva Vizcaya. Our God is powerful and all-knowing God, amen. Villafer, Sevilla, Villafe. Sevilla, kuna na. Sevilla. Maridayaw iti ni Apo Dios ang pulos nga nagkurang kada tayo. Kuna naman ni Pastor nga Joseph, good morning kini Madam nga Sharon. Sunlight girl. God is bigger than our problem. Good morning Pastor Lawrence, kuna ni Pastor Joseph. Kita tayo bigat, Pastor. Jim Rose Castillo, amen. Elvira Pangan, good morning. Hernando Portales, Stola Unay, dahita Pastor. Kuna Juby Bimbo, praise God, hallelujah. Kini si Sang Marcelita Montemayor, amen. Ti Apo Dios iti madayaw. Inangkal nga Wilson, good morning. Jocelyn Asierta, Ma'am Rubilita Agustin, Miranol Sumera, Mark Brian Usto, praise God. God bless po sa ating lahat. Kuna natin inanak po ti Kasar. Dolly Gutierrez, good morning. Dayan Tuwapang, Sister Ellen Labog, Josephine Eugenio, Adelia Vicente, okay, good morning kada kayo amin kakadsat. Into no Domingo at tatayo Calvary Pentecostal Church dito sa San Isidro, Ilagan, iti church ni Pastor ng Virgilin Makaling. Ayan, kikita tayo kada gidya asibig dito kakabsat. Well, at yaman nakitila sa titang 20 minutos kang kaparag dinig mo na yung programa tayo sa panapnuan. Itinamnama, happy birthday and we love you, Mami Esperanza. Ito bigat tayo palag celebrate. Maridayo iti Apo. Alawan, agyaman na kada kayo amin. Lawrence, sa amin bagal daw, iti Webe. Idi damo jak kayak met nga tinggen Yemita biru-biru kiknenden Kaya rigan ikipilang kubitwen Kasta met maadang muin kay tinggen Iyag sa panap ng tinamnama Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes